1 John chapter 1 from verse 6 to 9. Akukho kwasekuqaleni. 1 John chapter 1 verse 6. Ukuba sithi sinobudlelane naye sibe sihamba ebumnyameni soba siyaxoka asiyenzi inyaniso. Ke ukuba sihamba ekukhanyeni njengokuba yena esekukhanyeni soba sinobudlelane omnye nomnye, lithi negazi lika Yesu Kristu unyana wakhe lisihlambulule kuso sonke isono. Bantu abatsha baseBorder region, ndize ndiphethe warning. Botata bam be-RCC, kamnandi ke akho nto ningayaziyo, ndize ndiphethe warning. Andisimiselanga ku-ofenda mntu, kodwa ndicela nindivumele ndithethe le nto, ndihlale phantsi. Ngoba umoya oyingcwele ubhizi ngabendlu, uqalwa ngabendlu. Njengoba le glory uThixo wavele wavulela uba mayiasharishwe yangena eBorder region, sizoyi-introduce namhlanje kwi-principalities, the rulers, evil forces of darkness, the kingdom of darkness, but the glory of God has descended. uThixo kaManosha ubuyile Border region. Thixo kaManosha, Thixo kaManosha, sikhunjulwe. Ngoba wathi xa ehamba kutshiwo kuthiwa wathi akalishiyi mntwini elibadla, ulishiya kumoya oyingcwele. Nize nimjonge into azawuyenza. Natha pha pha pha, natha tha tha, ashatha. Ndiyamthanda utata, ndiyamthanda xa esithi xa izulu like ladlala niyakwazi ukuphinda uyohlala kuloo ndawo. Sasizibonile ke thina ke, zikhona izinto sesizibonile. In fact, RCC wam botata bam, nina le mthandazo beniyenza xa uqala unyaka, nivula ikhiphothale nenayivula yokuza kwale glory. Kukho prayers besenza xa uqala unyaka. Ndingomnye wabantu uThixo ye wabahlangula kula prayer last year. Enye yezinto bathandekayo ayinintsi le nto, indaba ye-obedience, following. Bantu abatsha ndixoleleni, andinabhodi, andina-intro. Indaba ye-obedience, ngoba ibandla, the body of Christ, lifikelele Jericho. Ushata. Yintoni Jericho? Jericho, it's a place of redemption. It's a place of changing strategies. It's a place of judgment.
It's a place of unity. It's a place of faith. Sibona kuJoshua. uJoshua wanikwa instructions. Ngoba ienemy yafika ya-occupy, yathatha yonke into, yathimba everything. Kwangabi khonto ephumayo nengenayo. Watshintsha istrategy uThixo. Wahlela umkhosi. Siyawubona umkhosi uthi uyawuvusa kwalibandla likaManosha. Ezanto uyazibona madoda. Go back to back and sizawudibana somewhere somehow. And kwi-regions zonke uyabona nje uba ezizixelela into ezixelelweyo kwi-closet zabo. Sizawungqanga, sizawuvala, sizamdudula uThole phume ngaphandle. Pha ku-Revelation ndithe abantu abasha ndixoleleni anabhota anantontoni. Pha ku-Revelation uthi Moya Ngcwele uthi kum, there are 4 groups ezipha. Igroup yokuqala kuthethwa ngabendlu. Yile group yile group ingafuna ukulungisa. Kodwa ilizwi likaThixo iyaliva ingalenzi. Kuthiwe aba bathi uba uSathane ukhona, isiwoko sikhona, sawudibana naso phambili. Le group yokuqala. Le group yesibini kuthiwa yile group inyukunyuku. Yona iphila impilo yokuhesha. Ithi yo ayisuka sadinwa thina. Eziba mhlambi njengoba ndithetha nje mhlambi bakhona nabatshoyo. Abanye mhlambi bayi-challenge this message. Bathi le group abanye kwakule group iyokala. Okay, yile ithi yona yo ayisuka sadinwa thina sawudibana nayo phambili. Bekho igroup yesibini sayibona phambili indaba yekaYesu nomncane. Okusalayo ndizawuya enkonzweni ndikhonza kwaBhengu. Umuntu ombonayo ongasindiswanga ngaphandle ucingela uba yena usindisiwe. Ngoba ibandla likaBhengu bathi ngabantu abatheni abasindisiweyo ebe esizaphi and futhi participate esenza izinto esezikomitini esenza yonke into ecula but into angayifuni yonke Yesu. Igroup yesibini yigroup enkosi tata utata into zonke. Yigroup imessage yakhe umuntu obengekho ndizocela tana aqale ngoLwesihlanu ngoba ngoku kwezi zinto ndizothetha ngazo utata umfundisi uapostle uyihlahlale kahle ngoLwesihlanu ngoba bendixaka uba ndizoyibamba phi lento ngoba isensitive. Ndiyayoyika Thixo. uThixo wandiphathela umaya khoshana labakho sakhathali maha. Mna ngondingena phansi kwe-anointing katata uNdlovu. Kweza ngoba bendingakwazi ngoba ndithi Thixo kaloku kuzawuthiwa zintoni ezina bavelaphi ngoba umuntu bonke abantu badalwe nguThixo. Yintoni uyithethayo mama uNkonzo? And ke ngoku andikwazi noyi-explaina ngoba ixesha likho lincinci. Ndicela siphinde ongakhange abekho aphinda yothi review ezanantika zaphayana. Yigroup yesibini yile group inyukunyuku. Yona iphila impilo yokuhesha. Yo ayisuka sadinwa thina.
abanye abakule group zintshaba zomnqamlezo, bacutha amandla omnqamlezo, basengela phansi uYesu. Kwathiwa ezi groups zombini zafelwa zizazela zabo, zatshiswa ngentsimbi. Abaliphulaphuli ilizwi likaThixo, yona ilindelwe kukuphoswa ebumnyameni apho kukho ukulila nokutshixisa kwamazinyo. Matthew 22 verse 13 to 14. 1 John chapter 1 sesiyifundile. La ndawo ithi ukuba sithi sinobudlelwane naye sibe sihamba ebumnyameni sobe siyaxoka, asiyenzi inyaniso. Ke ukuba sihamba ekukhanyeni njengokuba yena esekukhanyeni, soba asinobudlelwane. Khawufunde lo verse 7. Ngicela ukukhalezisa. Ke ukuba sihamba ekukhanyeni njengokuba yena esekukhanyeni, soba sinobudlelane omnye nomnye. Lithi negazi lika Yesu Kristu unyana wakhe lisihlambulule kuso sonke isono. Le igroup igazi lika Yesu libaqham ngoba abangenanga ngesango. Ndimi isango. Xa uvulela uYesu, uvume ngomlomo umamkele, automatically igazi lika Yesu liyakuthini? Zono zakho siqolelwe. Le group zombini kuthiwa zona zilindelwe wathi uThixo aba ngaba bangafuna ukuguquka, bazocutha amandla omnqamlezo benza ukuba isalvation. Kwathiwa kule isizini singena kuyo, njengoba iasharishiwela glory bathandekayo yehlile. Now njengoba yehlile nje, before iqala ukusebenza makwenziwe iwarning. Aba bantu bandijongileyo, aba bantu baphambi kwam, as from now, uba ngaba ubukade unqaqhile kunezinto obuzenza, ndiyakucela ngoba uThixo seyenzile lento ndiyithethayo kubantu ebesele ndiyigqithisile kubo le message, abandiva bahlala sisehlo. uThixo waba-embarrasa. Njengoba uThixo adeliverisha le message kule weekend, le weekend uThixo ufuna ukogquma ihlazo lethu. Sizovala ubuze ngoba i-enemy ifike yatshotshenta. Ngoku ngoba uThixo sithanda ngenxa kaYesu ome ngasekunene kukaThixo esitakuzisela. Animano sha. Hoshana mamando. Jeremiah chapter 7 ithi makakhawuleze ngoba andifune apha kuthiwe ndithethe izinto zam, ngoba ide uJeremiah chapter 7 ude athi ningabathandazeli nokubathandazela ngoba andizukunifa. Manayo nanashanaku makataya. Sise kwigroup yesithathu ekuseni bathandekayo, moya wengcwele unxiba i-overall ready to deliver us. Liberty yethu ibe ngakuthi. Ijubhili ifikile kuthi bathandekayo. Makhathana manana. Le group yesithathu
ile group ithi ifuna ukwenza okuhle kusuke kuvuke umthetho wumbi. Enamana khanya mashanana ya le group yamthanda uThixo animalo shanana inenhliziyo animaya ile kuthiwa ngamalungisa. Wayibizwa ngoba ngamalungisa. Oh madoda. Oh basibona sebephethe. Kukho umthetho olawulayo kubo. Is-Aram ziphinde zibuye zithi ndiyandona. Kubekho igroup yesine. Yile kuthiwa nongcwele makasehlala ezingcwalisa. Bathandekayo ngaba babamba ipillars bathi Thixo sisuki kumnyama kubomvu kumhlophe silindele isizukulwana zawuza naso basifike apha kule ndawo sikuyo. Mama thatha pha sigcinile ifa lesizwe satha pha sigcinile ifa likaNkulunkulu anana sigcinile ifa yoho no thotho yana makhosana he Sutata sunana papa shut up papa satana kata. Kuthiwa uYesu engabuyi nje ulinde le group yesithathu ingamalungisa ukuze ifikelele kule group yesine ingabangcwele ababagade ubutyebi bamazulu sonokhotopho yisamakhathapaya lamantombazana anyamezeleyo wathatho yisatha papa sentente usatha ngoba ufuna ukuyibona iholiness ibona amantombazaneni isihlobo sami asana yathephe yase ubufuna ukuyijonga ngami uyijongisisise khangela amantombazana asana phathapha ijonga abafana bangatshatanga namangathapha osatha yase inama uThixo umoya oyingcwele bathene mbende namalungisa ukuze bafane negroup yesine ngoba kufuneka silinde uYesu sifana sifikelele ebungcweleni ngoba ubungcwele bubo obusconnecta noYesu. Bubo obusikonecta noYesu. Ubungcwele yisignal etsala glory masana kapapa enekene ya sana pamanana nina hatapaka
Ushata. Kule group yesine kusaliseka umthandazo kaYesu. Mashata phanya. Mikhathaya. Zenteni mando shana khathali. Ethene. Kuzaliseka umthandazo kaYesu. Ngoba le group yesithathu funeka inyukile. Izofikelela kule group. In fact, kayifika ingathi izofika sayisithi ithi qathatha. Sesikhona. Nathi sinijoyinile. Sesilapha. Hoshama matha. Hushakata. Hushapakata. Hushapakata. Hushapataka. Kuzaliseka umthandazo kaYesu. John 17. Mana yakho. This glory ize kusingcwalisa. Izofulfilla uRevelations 27. Uyakuyayilusa ngentonga. Njengokuba izityo zomdongwe zityunyuswa. Mamelani. Le glory ayizukwazi usebenza ngoba ize nezinto ezininzi. Ezinye zazo ndingangazibali. Kodwa endinozibala. 1 ize ne-divine provision. 2 le glory izongcwalisa igroup yesine. Ingxaki ngenxa yamandla omnqamlezo ngoba ayoba yi-waste uba le group yesine yesithathu ingamalungisa ingakhange ifike apha kule group. Kanise lapha once khalesa sisimaphayela linkili ixesha lisangapha sisi. Ndithi le group ngamalungisa ngapha ngabangcwele ngaba bazama ukuyiphila impilo engcwele. Zikhona nazo eziverses makhaya. Le group iyatatalaza. Kukho le glory ngoba uYesu xa ethandaza pha kuJohn 17 athi Nkosi bangcwalise ngayo inyaniso. Kukho inyaniso mamathaka efuna kaziqwa efuna kazichiliwe. Ezinye besicinga bayindlela ekwenziwa ngayo kanti hayi ayiyo. Problem ilapha nguThixo nguYesu ngumoya oyingcwele. Umoya oyingcwele unezinto ezixelelweyo. Ngoku umoya oyingcwele akafuni uba this glory ireleaswe. No, not releaswe ngoba sayiphumile. Mayisebenze imanifeste. Kufuneka ivessels zoba zi-carriers zayo intoni. Ngoba imistake bathandekayo enzikileyo abantu baye bacingela xa uThixo banika izinto uba akunike isipho sehealing akunika basibone bebakhulu. Usuku lukaThixo luhle kwenzeke lonto abantu bahamba besenzela amagama ngezipho eziku-efficiency. Iglory kaThixo
iwe kuvela umuntu ngoku kuzothathwa ama-athalala into ezingena amagama wasona lo phopho sibuyisela into kaThixo endaweni yayo mashana khapha iglory uma ingcwele into ayenzayo ubamba lo ilungisa yapha abambe lo nganyana ngapha abambe lo into ayenzayo this morning utsala amalungisa izani ngapha nina connecta kulona shana phaka phapha mbambe shata papa shata papa shata papa shata ipha shano kapha. This morning, indizulu elizayenza this morning. In fact, liyayenza as we speak. Ibenza nasesitulweni, isibambela bayo. Shaphakatha nimakho. Shatha papa. Ipapa. Ineke. Mamelani ke ngoku. Ndicela si respond bathandekayo. Kulento uThixo afuna uyenza this morning eBorder region. Inhliziyo kaMfundisi uBhengu ukuthi uyilapha manaya ka inhliziyo kaTata kuthiwa wayishiya apha makhaphaya uThixo kufuneka kuqale kuvuka iBorder region kuqala before kuvuka ezinye iprovinces kahle once iBorder region ivuke Eastern Cape yabu amalahle emvuselelo the chocolates of revival Pata Ishamando izandla seke sondela ngapha le glory into ayenzayo ngoku kudikaniswa babantu inye into ayenzekayo ngoku kumthandaza kwaYesu cha osebenzayo John 17 shata papa bangwalise ngayinyaniso bayangwaliswa yisamaya yisatapha